a insunga alum kilhup theilou, Pakai, mi gam a hin vui a, hiche kasopipa, kangailut toupa kahinkho khosung jong kajao u. Mi gam a ajeh achat avui ta, ajeh acha hung vailhun ding hi. Iti a hung vailhun tadem ti jong kaga gel tom u le, Pakai, thina toh lah keiho vang chanpha kachan ding kati nom e. Tunin katupa hi alupna ding lom a kalupsah uvin, akap thei chan in kakap uvin. Achunga pi le pu hina dol a, khankho a lhankot hong thei dol in kahong peh uvin. Nu le pa, nupa pipun jong ngailut huchim lungachim tah in kasei khompi thei u. Hitobang chanpha neichan diu namin kathangvah uve. Kipa thu sei ding tampi kanei nau lah a, Hepa nangin neihethem un lang tun kaboipi diu hi, hiche katupa lungdapsa hi lhanmun a hin koi ding tohgon kanei uvin. Tulai hi Pakai chuh lai ahi, go le dai jong mi tampin angaichat ding phat ahi jeh in kakham ngam pouve Pakai. Amavang go le dai kai jongle katoh diu kin hi, katoh thei teina ding jong neimapui diuvin katao ahi. Hiche lungdapsa hi tua hi nalhachan lhahdohna kanei hi, thilsem jouse le muthei mumon jong eija bolpeh le tia nakoma katao ahi. Insung mi jong nangin lhamonna pen, keiho chan hi asangpen ahipoi ti hi kageldoh uva, kilhepna thei lampi chom chom a kakilhep mong mong uva, khonung khoma teng jongle Pakai, mi tampi kilhepna thei le lhembi thei dingin Pakai, tuni a hi behseh a ka u nu hi, kinem pumpum a hiche insung hi Pakai, mi tampi kihilna pha a neisimpeh ding katao kit e. Tuni a hiche lungdapsa kantohna diu hi, nangma phat kibol thina, kakintoh diu ho hi lomtah neichaisah tong kati a, tun tin ka Pakai Jesu mina kati ahi. Upa Manghao, again. Songtun na, Songtun, William na. Pa Manggohao Kipgen, tarik 7, Alha lha nga ham lha li ham. Lha thum. Lha thum. 1994. Apen kum ahi e. Tuni tarik 16. Alha lha 6 kum 2026. Athi ni melchihna. Ahin jing teng le ngailut jal a pa chen jong, song jong ahin khetpeh diu ahin. Chule tuni toh jona inei nau chunga ken kipa thu in sei in. Lungsetna dim ka Pathen, go le dai jong nang seh ahin. Mihem jouse kingaichat le lunggel kibang hih jongle, Pakai chuti loma ka program ho suboi louva, go le dai jong nei khamsang peh uvin namin ka thangvah uve. Chate naoten thilpha bol ding lunggulna nei nau nangma ngailutna jal in, ka toh diu lom ho eitoh chai peh thei tauvin naote ho jeh in namin ka thangvah uve. Hiche lhan hi Pathen mohseh a muda ho kikoina ahipon, ngailut jal a ache masa ho lung kikoi ahin, hiche mon mang thei tahsa bou hi Pakai phat khat teng le mon mang thei louva nangma kou nikho teng le amun amun uva hung thoudoh diu ahi ti hi nathu a kamu jeh in kakilhem lungmon namin ka thangvah uve. Hiche dinga hi katupau hin sil kahiuvin, ka program ijakai jouse neichaisah nau nunga nangma hin thangvah uva, tunia thilpha hin bol ho jouse jong ken kapeh thei lou, nangman acholnau, anannau, agimnau hetpeh in tia katao kit uhi. Tunia lomtah katoh diu kin neichaisah nau kipa thu seiya, hing jing ka Pakai Jesu mina kathum kit uhi. Amen. Hallelujah. Amen. Kitao tele.